Welcome back to As E Dey Hot. We get Oga Victor on top of our telephone line. Oga Victor, good morning and welcome to As E Dey Hot. Oga Victor don disappear on top of our telephone line. We get Gabriel all the way from Surulere. Oga Gabriel, good morning and welcome to As E Dey Hot. Good morning. Good morning, Gabriel. Yeah. I want to ask this question. Okay. About this program that is on the air right now. That why is it that in this country that some people are above the law by what you people are showing on the television right now, that an inspector general of police, the head of security, is exchanging letters about a life of a little girl that is under abduction, that he has to seek an advice or authority from an emir first before he can go into action over this kind of issue. Are we safe? Are our children safe in this country with this kind of attitude that some people are above the law? Is that what the constitution of this country says about this kind of issue? This is my question. I need you people to answer me this question. Okay. Oga Gabriel, thank you very much for this your important question. And as you don drop am sef, na him we sef drop am, dey demand for answers. Say if we all agree say we are all subject to the law, that is, nobody wey big pass the law for inside this country, why e be say for some kind situations, e go dey be like say people dey look up to somebody or to some people to see say dem get anything wey go save them? We get Oga Kayode, him dey call us all the way from Ibadan. Oga Kayode, good morning and welcome to As E Dey Hot. Kayode, good morning. Good morning. Oh, how una dey? We dey greet you, Oga Kayode. Yeah, well done. Oh. Yeah, I wan contribute to wetin una dey discuss. Right on, right on. We dey hear you. Ola, wetin Ola talk that first time, I no agree with am at all. Because you no go blame the parents of the pikin for wetin happen. As Oga, the other man that called from Enugu, I think talk the other time. You see, the pikin na small pikin. And the pikin know the man through him parents, say the man na their customer. So what I feel about the incident be say the man kidnap am, no be any other way. That one, dem dey call am kidnap for law. Oga Kayode. That na number one. Then number, Okay, continue, continue. And as for this whole situation, I believe say Oga Aranzi suppose do wetin the law tell am to do as the number one enforcer for this country. You understand? He no suppose dey say because this man na emir, this one na, if na common person do this kind thing, dem for don arrest am, throw am for prison. So all these kind things, for me, oh, na very wrong issue. Oga Kayode, thank you very much for this your important contribution. Thank you very much, Kayode. We really appreciate am. And from this point wey we dey so now, we don sample wetin plenty people get to talk about this particular issue. Everybody agree say this issue dey really very, very bad for situation wey be say 13-year-old girl, 14-year-old girl, somebody go just, maybe because of say things no dey go well for her family and him get some kind way to use play him mind, carry the girl comot go Kano, say he wan go marry am. We get Theophilus all the way from Ikorodu. Oga Theophilus, good morning and welcome to As E Dey Hot. Theophilus, good morning. Good morning. Mr. Chukwudi. We dey greet you, Oga Theo. Yeah. I have a question to ask. Feel free. So my question is this. This Emir of Kano. Emir of Kano. Emir of Kano, yeah. Does it mean that they do not have law that when somebody wants to marry, doesn't a parent being stay there to give their consent? At least. To talk say we don agree. We get law wey dey protect us, and Oga Theophilus, na your contribution be that? No, no, no. Abi, because e don dey outrightly stated, yeah, according to the criminal court, according to the Criminal Court Act, the law of the Federal Republic of Nigeria talks, that is section 262, categorically talk say, look, any person, Theophilus, I'm listening. Na your question, okay. The law talk say any person wey unlawfully take any unmarried girl under the age of 16 out of the custody and protection of im parents, say the person don do wetin, say e don commit crime. You understand? E don dey outrightly stated. You understand me, Theophilus? Okay. Yes, I understand. So, but wetin we dey address now be say, why e go be say our people wey suppose protect us no fit just say, okay, make dem use the law take at least protect Nigerians, rather than just allow the law dey play around. We get Sandra. Sandra dey call us from Agege. Good morning, Sandra. Good morning o. How una dey? We dey fine. This matter dey bother me. Okay. I don dey hear people dey talk well well say they adopt the girl, they take am comot, they take am comot. To me o, first question be when they go ask the girl and im parents now be say, wetin happen when the girl get mind follow man wey no be im brother or sister go far as Kano? People no dey ask the right question. Nigerians dey shout free SA, free SA. Tie am put for bag, carry go Kano. Abi na, to me, the guy no, I know say some people go say I no talk well, but to me, the guy no adopt any girl. The girl, see, even when he talk am for interview, he use him mouth take talk say, oh, na she use her leg, two leg take go. Even at that, before now, when I dey read the story for online, him mama say the thing don first happen before. Say they don first go carry the girl for the guy house. That was the first sign of warning. Then the girl get mind to come follow man, young girl like that, follow man go Kano, all the way to Kano. And people dey shout say they adopt am, they adopt am. So, Madam Sandra, wetin you dey try talk be say dem suppose question the parents. They question the parents, question the girl. To know why that young girl at that particular age go take that kind action. That kind action. As in, people dey look am say free SA dey carry. The guy put am for bag, carry run go. No, na the girl use her two leg dey go. Very true. Madam Sandra, thank you very much for this your important contribution. But e go good make we point out some kind things wey you don talk. Number one, you don talk say the parents need to explain, because from your story, you talk say the mama use her mouth talk say e don happen before, wey be say dem go carry the girl from the guy house. That time when he still dey Bayelsa, and this time around now, na far away Kano. But e get some other questions wey come wey we go need to ask. First and foremost, this girl na 14-year-old. Wetin be that thing wey be say, okay, that guy dey tell her or dey give her, wey be say she go use dey comot for her house, decide say, okay, time don reach for her to follow somebody or follow man wey she no even relate to enter inside Kano. That one na number one. Number two, why e be say when she reach Kano, even though our law don already talk am say pikin wey dey under 18 years old, say e no be legal age, e never reach the legal age, wetin dem go do? Why e be say people look am finish, e carry the girl come talk say e wan marry am together? For one account, dem talk say dem marry two of them together, convert the girl to one particular religion. Another account, dem talk say the emir talk say no, he no want this kind thing, make the girl go back. This story dey very, very complex, and like wetin we don talk, all of the major players wey dey involved, from the parents, the girl herself, Oga Yunusa Yellow, the Nigerian Police Force, led by the Inspector General of Police, and the Emirates of Kano, led by the Emir of Kano, they go come down, give their particular account, so that we go check all these things, know how we go make things really very, very difficult for pikin wey be say e go decide say, okay, I don tire for my parents. You no fit tire for your parents until you reach 18 years old. You no fit tire for your parents because the law don already put am there. Say you no fit wake up, decide say na this particular thing na im I wan do. And this particular one, some other issues wey we don see, na dey make people dey fear. When the Inspector General of Police go dey wait on the permission from somebody before he do wetin dey right. Why girl wey dem carry from August 12, 2015, reach March, we still dey talk about say dem free am. One of our callers, Oga Frank from Abuja, Oga Alozie from Enugu bin talk say e possible say the parents don dey fight this particular issue, but because of say dem no get money for this country, if the law protect only those wey get money, what about those wey no get money? And another question, okay, Victor don dey call us back. Victor, good morning. Good morning. How una We dey fine. This morning? We dey fine. Okay. My contribution for this matter. Hello? We dey hear you, we dey hear you. Yes, my contribution for this matter is, if you look am well, everything here na leadership failure. Because if you look at, if we wan fight corruption, we need to rebrand the police force. One. If the Inspector General of Police no fit carry out im constitutional right to protect the underprivileged, I mean, we get problem for this country. I also see Festus Keyamo yesterday wey im say the girl Say na Romeo and Juliet situation. I mean, it also goes to show that for this country, the elites dey ruin this country. While the poor dey suffer for wetin the elites dey do. So very importantly, before we start to dey trade blame, we need to make our society work. If our society no work, the system no work. So very importantly, because people dey call, say blame the girl mama, blame the girl papa, but society at large go work. Make we know wetin dey right to do and wetin dey wrong to do. Even the emir of Kano at this point in time supposed to come out, apologize to Nigerians, apologize to the youth, because as e be now, the man don almost dey rubbish in office. I must tell you the truth. So very importantly for me, abeg, we need to make society work. If society work, all these things go stop. Na my contribution be that. Very true. Thank you very much, Oga Victor, for that Thank you very much for this your important contribution. We get Emmanuel. Emmanuel dey call us all the way from Ogun State. Oga Emmanuel, thank you very much for your patience. Welcome to As E Dey Hot. Thank you, Mr. Chukwudi and Nkwobia. Good morning. Good morning, Emmanuel. Yeah, so wetin I get to talk concerning this matter, eh? I don listen, I dey listen to everybody. So even according to wetin Sandra, one other caller first talk, say they blame the girl parents. Okay, we know say the girl parents don dey wrong. Okay, the Oyibo dey say two wrongs cannot make a right. Eh? The girl parents dey wrong on that aspect. But the other way around, though, make we know say na Nigeria we do, especially for Africa, e get wetin we dey call jazz. Okay, all these people dey go dey carry out Boko Haram bomb blast, no be with their clear eyes. Because I'm not sure say no matter how person go suffer reach, go make him go carry bomb, go kill himself without something not dey behind it. So the girl going to Kano and all this matter wey we dey talk, make we look am from this way. Na be my come, make we look am from this way. Let's be say na Christian, na from south here, Southerner come go north, go carry Muslim girl, Fulani girl, come come Bayelsa, say wan marry. No be this one wey we dey talk o. E go don turn to crisis. Forget Inspector General for the boy go notice that e don become crisis. So wetin we dey talk be say, make wetin the same, the law wey dey applicable to South, make e still dey applicable to Northerners. I don't know why they wan share this country. They blame, they dey call Biafra, Biafra. This na part of the thing wey we dey talk. They want this country that law for North, law no go hold them. For South, law go dey hold us. Why? Oga Emmanuel, thank you very much for this your important contribution about the fact say our law suppose dey uniform. We get Oga Osita, he dey call us all the way from Apapa. Oga Osita, good morning and welcome to As E Dey Hot. Osita, good morning. Oga Osi. Chukwudi. Good morning, sir. Good morning. Good morning, Uncle B. Good morning. Una well done o. Thank you. I dey enjoy una program. Thank you very much. Na wetin dey fear me for all this matter be say people see the truth, they no go fit talk am. The other one dey say make we blame the parents. The other one dey say, well, how you go blame the parents or the papa of the girl? Oga Osita, you dey talk say the parents no get any blame at all, at all. You no suppose to blame the parents. Not even small one. Why you talk so, Oga Osita? Why you talk so? Now, why I talk so be say, now, for Nigeria, we have freedom of association. Now, if from the beginning, if the pikin, as in the papa of the girl, dey beat am, make him no follow the boy play, because we hear say the pikin, the man na customer for their shop. Abi? And now, if maybe from the beginning, as the man dey come buy something, the papa dey warn am, maybe papa dey say, "Ah, maybe no go," people go complain, say, "Wetin happen? Why you no dey allow your pikin to follow people go up play?" Now, thing I want talk be say, make dem ask that man, wetin him tell the pikin before pikin gree follow am go? Wetin be the thing wey him give pikin? Wetin be the thing wey him give pikin? Because for me, I dey see this thing. The thing no be clear eye. That pikin no know that thing with him mind. Oga Osita. Dey hear me so? Okay. We dey hear you. Oga Osita, thank you very much for this your important contribution. You don talk am say, as the girl dey like that now, say e be like say no be clear eye, and dem must do wetin dem go do to ensure say the girl dey okay. But e go dey important when we take this call from Damilola from Ogudu. We go dey move forward, make we see the kind things wey go happen to everybody wey dey involved for this particular story. Damilola from Ogudu, good morning and welcome to As E Dey Hot. Damilola, good morning. Naija girls na thief o. They no dey. Damilola, e be like say we no dey hear. E be like say you dey under water. Damilola, we no dey hear you well. E be like say you go need to comot from where you dey. Hello, Damilola. Abeg, we go urge una say anybody wey dey call us, abeg, make una do wetin? Make una dey bring down the volume of una television, and also, at least bring down the volume of your television so that we go fit hear una well well, abeg. Chukwudi, Oga Osita don, he said something, and which wey also come bring me back down to the issue of say, okay, the same way wey this person talk, Emmanuel, if e be say the parents of this girl don dey talk to am, just like Osita talk, but make e be say somehow, somehow, the question be say, wetin be that thing wey Yunusa dey tell that girl wey don change her own orientation about, you know, about this whole thing, wey come make the girl even get the liver to even say she wan step out of Bayelsa, say e wan follow person go all the way to Kano. You understand? Na also another thing we go also need to check. Very true. You understand? Na also another thing. And then if you say the same way, one of our callers also said something, say, look, if not, if no, say no, if like say just the ordinary Nigerians, na dem dey suffer this thing pass. If not for the sake of the social media or people wey come out, come raise their voices, this issue, they for no find solution to am as immediate as we don see am now. We get Coleman. Coleman dey call us from Ikorodu. Good morning, Coleman. Good morning. Good morning. Nkobe, good morning. Good morning. Abeg, this thing wey dey happen, e be like say I never hear am before. You never hear am? And no be today e dey happen o. Okay. For my perspective now, e be like say this kind thing never happen for life. Why they go give oga patapata for police instruction make you go arrest person wey you go dey talk say you go meet Emir of Kano to, which kind instruction wey Emir of Kano wan give you wey you no get? Which power wey Emir of Kano get wey you no get? To tell you say we common man for this country, we no safe. Okay, if na man wey dey sleep under bridge na him do this thing now, dem no go don arrest am, dem go don carry am go put am for Kirikiri. Dey suffer am there. This kind thing don happen now. Dem no see anything to do. Abeg, wetin I wan contribute finally be say, make Oga Arase, make e no spoil im personality, make e no spoil im name. Because all this wey dey happen na Kano, na this northern part, na im this kind thing dey happen. So, abeg, make una just help us beg Oga patapata for police. Oga Coleman, thank you very much for this your important contribution. Just like you don express your worry and every other person say, e be like say na only ordinary people for this country. Na when anything happen to us, na im the law dey strong well well. But for big people, e go be like say dem free. We'll continue to dey discuss this matter. We get Ernest all the way from Bariga. Ernest, good morning and welcome to As E Dey Hot. Oga Chukwudi, good morning. We dey greet you, Oga Ernest. Good morning. I greet you for studio. We dey greet you. Please, wetin me, Ernest, dey worry about this situation, na im be about that Yunusa himself. We never hear anything about am. Shey dem dey hide am ni or wetin? Una please answer that question for me. Okay. Where Yunusa dey? Yunusa wey carry this girl from Bayelsa go Kano. We never hear anything about am. Oga Chukwudi, make una please answer this question. I make Nigeria too. So answer this question wey I dey ask. Okay. I don draw. Thank you. Okay. Thank you very much, Oga Ernest, thank you very, very much. When we go this break, come back, we go answer that question with the information wey dey available to us. We dey wait on the Inspector General of Police and every other person wey dey involved to come out, give us the exact position. But for the one wey dey available for inside news, na we go give you. No go anywhere. Na still As E Dey Hot. Welcome back to As E Dey Hot. We get our First Lady, Madam Patience. She dey on top of telephone line. Dey patiently dey wait to contribute. Madam Patience, good morning and welcome to As E Dey Hot. Good morning, Chukwudi. Thank you very much for your patience. Nkuzi, good morning. Good morning. E dey pain me when I see some women dey talk against that woman. That child, even a child of 13 years or 14 years, as they said, even if the child run to that man, the man, as law dey put am, you suppose to carry that child come back. Come back, yes. No, man, who dem go dey blame? And you know these people wey dey carry charm, all these people wey dem dey kidnap, why don't they blame them? So why are they kidnapping this and kidnapping that? Because the person is careless. How can a woman come out in public say they blame the father and they blame the mother? Knowing that these people hold charms, they can look at when the mother went there, the guy was looking at her and you know, even talk. Is it not charm? So what I'm saying on this is the thing is paining me. This thing is happening everywhere, not only this one, though. Make they investigate. On Sunday this morning, one man talk say on the Twitter, say even it happened today in Azakole, in Abia State. When they reported the case to police, the police didn't do anything. This kidnapping of 18, is it because of this media and human rights people come put am, come know? This is something wey happen since September. I don't know. August. The thing is too much. Madam Patience, make I just ask this question. Somehow, you no think say maybe 14-year-old girl, im parents dem train am well, dem teach am make she know her left from her right. But at 14, make we just talk say even though the love na upside down love, maybe she just like the Yunusa guy because of maybe wetin he dey give her or the kind play wey he dey play with her. You no think say e possible say na just say maybe out of the kind small love wey she talk say she dey see, no be just juju? Madam Patience. Yes, I'm on the line. Yeah, you hear the question wey Chukwu dey ask? And the thing, you know, a child of that age, you know wetin be love. You no know the thing wey be love. And they can deceive her. I don't understand. So what I want to say in this case, the day I don't know what she was doing. You no know the thing wey dey happen to her. And people coming to blame the parent. I think you get the senior one in the house, wey senior that small one. This thing is not ordinary hand. And those people who are involved should be brought to book, including the Emir of Kano, including the police Inspector General. Should resign because he doesn't know his work. And that police at Bayelsa State who said that they have to get out the clearance from police headquarters, Kaduna, abi Kano. Madam Patience, thank you very, very, very much for this your contribution. We get Femi. Femi dey call us all the way from Victoria Island. Oga Femi, good morning and welcome to As E Dey Hot. Hello, can you hear me? Yes, we dey hear you, Femi. Na Fred, na Fred. Okay, Fred. Oga Fred, no vex. Now, make I quick contribute my own quota to this thing. Okay. And my first thing, the first thing wey I wan talk be say I wan pray for the two of you. The prayer be say you no go ever get anything to do with poverty. Amen. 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 Now, poverty na bad thing. True. The root cause of this wahala wey you dey see so na poverty cause am. Now, when this Yunusa dey give this girl small small money anytime wey he come buy something for the shop, the girl go dey like am. Small pikin, like 13-year-old girl, e so easy. You see, we no dey deceive ourselves. We too dey underestimate our children sef. That girl sabi small small things. E sabi say man and woman, dem dey go out together, dem dey always dey together. No be man and man, no be woman and woman. So Yunusa, in the eyes of Yunusa, that girl don dey mature. Yunusa na northerner na, Chukwudi and Nkubi. He no see that girl as small girl because na the kind girl for that age he go fit marry for Kano. So that girl no small. So when she, now from this side, the north, I mean the south and the west and the east, we dey take our eye dey see say that girl young. But Oga Fred, a northerner don marry 13-year-old before for north. Abi you don forget? Yes. So because that Yunusa no see this girl as a small girl, na so Yunusa go fit do that kind thing. You wey be Easterner now, you no go fit wan do am. I no go do am. But Yunusa no see that girl as a small girl. And the reason why that girl follow am, e dey simple. E follow am because e dey give am money and because dem no get the kind money wey Yunusa go dey give am. Oga Fred, thank you very much for this your important contribution. You don identify poverty as a major problem, and e go dey very, very good say we try our best. everybody for inside society and also the government to improve the life of everybody inside obodo Nigeria, so that parents go fit take care of their children. We don discuss situations here wey be say children sef dey enter inside main road, go sell small small things so that they go use fit support the way wey be say the economy of the family for house. E go dey very, very important make we understand some kind things for our society, so that pikin wey be say before the eye of the law na small pikin, no matter how big your eye dey, no matter how big the pikin don be, e no fit big. So long as our law protect say this child o, everything wey e go do until e reach this particular age, na wetin im parents want, na wetin we go do. And those wey talk say the parents too, dem get questions to answer, whether we like am or not. Everybody wey dey involved get questions to answer. We know say parents fit train their pikin, pikin fit decide say e no wan hear word, but parent go do im best to train im particular pikin. Our police people, dem give una the right say make una ensure say all of us dey safe inside our obodo Nigeria. Make una do wetin our constitution don talk. Oga Yunusa, according to information wey dey available, dem talk say dem don arrest am based on say e don reach the age wey be say e fit enter inside court go answer questions. E go answer questions, but e go good make we continue to dey ask questions to use ensure say this particular case wey happen, e no go happen again, because tomorrow e fit be your daughter, e fit be your sister, e fit be person wey be say dey call you aunty. No be just for girls, for also boys too, because e get some plenty boys wey be say dem carry them from their parents enter in some kind places to go dey do boy boy work. Pikin na pikin, adult na adult. The law must protect everybody, whether you be big person or you be small person. We are all subject to the law. Yes, we are all subject to the law, but in same vein, I also need to talk this one. In as much as we don raise this issue, don dey blame, say, okay, say make the due process of the law make e take place. Make we also throw this one to parents, to everybody dey involved. Parents, if na una dey raise pikin, make una know as una take raise una pikin, because somehow, we no know wetin we go fit hold on to wey make at least Ese take the kind decision wey she take. And also, make we also dey check our environment, know the kind people wey we dey relate with. The fact say this person dey very close to us no mean say, yes, say automatically we fit identify with am, e don become our blood. E no dey work like that. And also, make we also ensure, at least our security people, make una ensure say the laws wey dey protect us, una implement am. Nobody dey above the law. Very, very true. No state or individual or section of the country fit just say because of wetin dey practice for their own area, because of that, say that one go overwhelmingly fit take over the decision of a particular case. No dey work like that. As long as your job as the police or anybody wey dey involved to protect people, make una ensure say una work based on the law wey dey on ground, so that at least all this kind matter, we go know as we go take dey handle am once we see am. Because if we handle am well, I no ever see this kind thing coming up say e dey happen too often. So na wetin e be. E don do, calm down, e don do. Our people wey dey for house, we dey always dey talk am say Nigeria na our country, e no go spoil. E belong to all of us. Na our hand e dey to use ensure say our country dey very, very safe. And we go close this particular episode with one news wey be say e go make plenty people sad, but we go dey talk am so that everybody inside obodo Nigeria go dey hear, and we go continue to dey discuss this issue on top of As E Dey Hot, make everybody hear. And we get information say some kind jaguda people break enter inside one junior seminary, Babington Macaulay for inside Ikorodu. Yes. Dem carry three girls comot. Now, the same time, the time when this thing happen, as e take concern the Chibok girls, we been come and talk say we no know whether e happen, we no know whether this one happen. Okay, this one don happen for our eye now. E don happen. We don see am. Na now our police people and our security people go win back the trust and confidence of Nigerians. This one na very important announcement. The three children wey be say dem talk say dem don carry from this school, three girls, make dem ensure say by the grace of God, dem bring these girls back home. Because these pikin dem get parents as well. Make dem bring them back to their parents. Until we come back again tomorrow with another topic wey dey comot plenty smoke. Tell your friends, tell your loved ones when dem dey watch As E Dey Hot. Make we continue to dey discuss issues wey dey affect us inside obodo Nigeria, so that those wey dey lead us go do the necessary thing to move this our country forward. See, people dey enter wey this kind matter. Talk am anyhow wey we go talk am. If una know say una just enjoy the video, the one I just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.